Kenapa anak kecil minum es krim bisa batuk dan flu? Halo, teman-teman kecil. Hari ini Kak Najwa dan Kak Aisyah akan menjawab pertanyaan menarik dari kamu semua. Science, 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 science. Teman-teman kecil, siapa yang suka es krim? Es krim memang enak, apalagi kalau cuaca panas. Tapi, pernah nggak kalian minum es krim lalu tiba-tiba batuk atau pilek? Kenapa ya itu bisa terjadi? Yuk, kita cari tahu. Es krim adalah makanan manis yang dingin dan dibuat dari susu atau krim. Rasanya lezat, ada rasa coklat, vanila, stroberi, dan masih banyak lagi. Tapi teman-teman, es krim itu dingin sekali loh. Tubuh kita sebenarnya lebih suka makanan yang tidak terlalu dingin, apalagi saat cuaca sedang tidak panas. Saat kita makan es krim, suhu dingin dari es krim itu masuk ke mulut dan tenggorokan kita. Kalau kita makan terlalu banyak atau terlalu cepat, tenggorokan kita bisa jadi teriritasi karena hawa dinginnya. Ini bisa membuat kita merasa tidak nyaman dan membuat tenggorokan kita jadi gatal. Lalu kita jadi batuk. Selain itu, teman-teman, es krim yang dingin bisa membuat sistem kekebalan tubuh kita menjadi lebih lemah untuk sementara waktu. Sistem imun ini biasanya melindungi tubuh dari kuman-kuman jahat. Ketika tubuh kita menjadi lemah karena makanan yang terlalu dingin, kuman dan virus seperti flu bisa lebih mudah menyerang tubuh kita, dan akhirnya kita jadi pilek atau flu. Anak kecil, seperti kamu, punya tubuh yang masih tumbuh dan belajar melawan kuman-kuman. Jadi, saat kamu makan atau minum yang dingin-dingin seperti es krim, tubuhmu bisa lebih mudah terkena flu atau batuk dibandingkan orang dewasa. Inilah sebabnya kenapa kita harus hati-hati kalau makan es krim, apalagi kalau cuaca sedang dingin atau tubuh kita sedang tidak sehat. Jadi, teman-teman, makan es krim yang terlalu banyak bisa membuat tenggorokan kita dingin dan membuat kita batuk. Selain itu, es krim juga bisa menurunkan kekebalan tubuh, jadi kita lebih mudah terkena flu. Sampai jumpa di petualangan sains dan pengetahuan berikutnya. Teman kecil, jangan lupa untuk klik tombol subscribe agar kalian tidak ketinggalan video seru lainnya. Dan tulis komentar tentang hal-hal lain yang ingin kalian ketahui. Sampai jumpa lagi bersama Kak Najwa dan Kak Aisyah. Bye bye.